Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. 59 maren lo bato lapes Espanyol in teste pozitiv apre tes PCR ki Departman Lasante in fer lo lesantiyon 198 parmi zot. Distribisyon later in konmanse avek aplikan ki'n kalifye anba premye legzersis Land Bank e distribisyon pou kontinyen anmezir ki bann lezot proze later i konplete. Prezidan Danny Faure i dir ki si sitiasyon COVID-19 pa sanze, tou dimoun pou bezwen fer sakrifis. Lakour i ekspekte donn en lord zidisyer semenn prosenn lo si pou anpes Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal ekout ka de solda ki'n disparet Assomption preski 2 an pase. E lo nivo mondyal, lakantite ka COVID-19 pe apros 9.6 milyon, dan ki 2.4 milyon i Letazini. Nou vwar bann detay. 59 maren lo bato lapes Espanyol in teste pozitiv apre tes PCR ki Departman Lasante in fer. E Departman Lasante in dir dan en kominike ki zot in pran lesantiyon lo 198 maren e ziska prezan zot in ganny 146 rezilta. Zot ankor pe fer tes pour 52 lezot. E Komisyoner Lasante Piblik in konfirmen ki tou bann maren ki'n teste pozitiv, enkli bann ki ti Perseverance, pou ganny mete an izolasyon lo bann bato lapes Espanyol ki'n mouye an deor por. Lo sa bann bato, zot annan zot prop dokter e lekipman proteksyon personnel e osi abilite pour sirvey tanperatir e okenn lezot sentonm ki sa bann maren i kapab devlope. Sa kominike i azoute ki an ka sa bann maren i devlop sentonm ki asosye avek COVID-19, la zot pou ganny transfer Mahé dan fasilite izolasyon kot zot a ganny plis tretman. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in zwenn medya en pti pe letan pase e nou ekspekte plis detay pli tar dan nouvel. Bann dimoun ki ti'n kalifye anba premye legzersis later gouvernman ki ti fer an 2017 in konmans ganny zot later. Sa legzersis pou kontinyen anmezir ki bann proze later Land Bank i pare. Se Sekreter Prensipal pour Later ki'n donn sa bann lenformasyon dan en konferans lapres bomaten. Anba premye legzersis later Land Bank ki ti fer an 2017, i annan 203 dimoun ki'n kalifye. Depi lannen konmanse, dimoun dan rezyon Anse Corail, Takamaka in fini ganny zot nimero later. E i ankor annan kat proze ki'n pare e zot pou ganny pour zot byento. Sa i dan Gala, Le Niole, Barbarons e Dame Leroy, Baie Lazare. Sekreter Prensipal pour Later, Fanette Albert, i dir ki dan sa bann mwan ki vini, zot pou fer ankor alokasyon. Nou pe prozekte, si tou keksoz i oke, nou annan Ile Perseverance, ki nou pe prozekte li pour fer lot drawing premye semenn Zilyet, ki sa i semenn prosenn. Nou annan Nouvelle Vallée, Beau Vallon. Nouvelle Vallée, Beau Vallon, nou pe prozekte li avan lafen Zilyet, si tou keksoz i oke. L'Union La Digue, nou annan premye faz Anse Boileau, ki tonm dan sa menm proze ki ti annan 63 plot. So, son premye faz, li nou pe prozekte li osi ant Zilyet a Out. Nou annan Fond Azor. Si tou keksoz i oke lo kote elektrisite, nou pe prozekte li dan trwazyenm kar oubyen katriyenm kar lannen. Takamaka Bougainville, sa T1174, dan trwazyenm kar lannen. E dan Limon avek Exelia, zot i war pour dir i bann pti pti proze Land Bank kot semen i pli fasil pour fer, sa dan katriyenm kar lannen, apre ki tou keksoz i ganny finalize lo kote lenfrastriktir. Alokasyon later i ganny fer dapre distrik elektoral sa endividi, me dan rezyon Santral 1 ek Santral 2, napa proze Land Bank pour zot rezyon spesifik. E sa minister in pran en pe later dan proze Land Bank La Gogue, Ex-Melon e Perseverance e fer bann aplikan Santral 1 ek 2 pik zot bi ladan. Me i annan detrwa zot ki'n refiz sa lof. Desizyon ki nou'n pran, se ki nou pa kree retar dan prose. Bann ki pe deside pour zot sorti dan Land Bank ki zot in ganny allocate, then i annan bann group, i annan sa group ki pe partisip bann nouvo registration ki pe ganny fer la. Nou pe batch zot tou ansanm, ki alafen lannen, zot a ganny sa lot sans pour zot pik en plot nasyonalman ansanm avek sa bann. An tou, i annan 22 proze Land Bank, trwa i lo Praslin, enn lo La Digue e 18 lo Mahé. Sekreter Prensipal pour Lenfrastriktir i dir ki zot in ganny en pe retar avek serten proze. Dan sa dezyenm legzersis ki ti lanse an Fevriye sa lannen ziska le 19 sa mwan, 105 dimoun in fer laplikasyon. Dan sa 105 aplikan, i annan 30 ki'n fini pas lo komite alokasyon. I annan 55 ki nou pe atann due diligence. Due diligence, parey mon'n mansyonnen, nou fer avek biro lanrezistreman. Nou retyek ek Planning Authority ek Civil Status ankor. Apre nou annan 20 ki pending avek Customer Officer. Sa 20 ki pending, se akoz bann letan COVID, bann dimoun in soumet zot laplikasyon swa by email oubyen by drop box, kot i pa'n konplet, e prezan bann zofisye i bezwen call zot pour vin anmenn bann dokiman. Anba sa progranm Land Bank, later ti pou ganny vann anba en polisi lwe pour en peryod 30 an pour evite ki annan labi kot dimoun i aste later gouvernman a en pri pli meyer marse epi revann pli ser. E sa endividi ti pou annan 5 an pour konstri son lakaz. Me akoz serten konstrent, sa polisi pa ankor pare e biro Attorney Zeneral Frank Ali ansanm avek minister responsab pour later ek lakaz in vin avek en polisi transfer. Nou'n realize pour dir i annan bann lezot keksoz ki nou pou bezwen iron out, ki ler ki gouvernman i transfer sa, i lwe sa later avek sa successful applicant, son prosedir i vin bokou pli smooth pour sa dimoun kapab konstri, setadir bezwen al kot en labank e demann en labank en fasilite, pour sa labank donn li sa fasilite e pour li kapab donn sekirite. So nou'n realize pour dir i annan de trwa keksoz tre enportan ki nou bezwen kapab sort out avan ki nou al lo sa polisi, enplimant sa polisi. So, pour donn nou en pe plis letan, I mean, pour donn gouvernman en pe plis letan pour li kapab iron out sa polisi, sa bann lezot keksoz, e sirtou sa i an relasyon avek labank. Akoz nou annan bann diskisyon avek labank, me nou bezwen fer sir ki tou keksoz i an ord e ki bann labank i pare, baze lo sa polisi, pour zot kapab donn fasilite bann dimoun ki apply pour en loan, pour zot kapab finans konstriksyon zot devlopman rezidansyel lo sa later. So, alor gouvernman in, apre ki serten rekomandasyon in ganny fer, gouvernman in deside, Cabinet of Ministers, Prezidan avek son Konsey Minis, in deside donn laprobasyon ki ziska ler ki nou kapab solve tou sa bann issues, then gouvernman pou transfer sa later lo sa bann successful applicants. Me i pou annan bann kondisyon ki pour nou kapab fer sir ki lobzektif i ganny met. OK? Setadir ki sa later i ganny servi pour en lobzektif rezidansyel e ki sa bann dimoun ki ganny sa bann later, si zot i arive ki zot bezwen vann sa bann later, then zot pou bezwen pey gouvernman sa diferans ant market value sa later e sa pri ki gouvernman in vann sa later. Si sitiasyon COVID-19 pa sanze, tou dimoun pou bezwen fer sakrifis e gouvernman osi, si neseser, pou bezwen revwar lafason ki fonksyonnen. Prezidan Danny Faure ti adres sa bann size, enkli size kou lavi, swivan kestyon bann zournalis pandan konferans lapres yer. Prezidan Faure ti met lanfaz lo nesesite pour fer sakrifis, swivan kestyon ki sekter prive pe ganny ede pour pey saler travayer, me tandis ki dan gouvernman saler pa sanze. I dir sa i akoz saler sekter piblik i dan bidze, me sa pa garanti avek sa sitiasyon COVID-19 e ki i kapab neseser fer lazisteman. Akoz kote gouvernman i ganny larzan pour pey saler travayer? Gouvernman i ganny larzan pour pey saler travayer baze lo taks ki anmase. Me si sa taks i kontinyen diminyen, nou bezwen dan en kote drwat, regarde kote nou kapab an solidarite. E se pour sela ki mon pe dir ki nou, nou bezwen konpran ki pe arive dan pei. OK? E priye ki sa kriz i pa vin pli pir. Akoz si sa kriz i vin pli pir, tou dimoun i bezwen fer sakrifis. Tou dimoun. En lot kestyon i groser gouvernman dan sa letan difisil. Msye Faure ti dir ki lanpler kriz ekonomik pou demande ki grander gouvernman i kapab ganny egzaminen. Si nou sitiasyon ekonomik e finansyel i deteryore, i pou demande ki en lazisteman i ganny fer. OK? Me ki mannyer sa lazisteman i ganny fer, i osi enportan. I osi enportan. Me selman pour le moman la, i pa lo latab. Pa ankor lo latab. Me si sitiasyon ekonomik ek finansyel i deteryore, i pou inevitab ki lazisteman i bezwen ganny fer. En lot rezilta sa sitiasyon i ki kou lavi pe ogmante. Prezidan Faure ti eksplike ki enn bann fakter se to lesanz, kot dolar in sorti 14 roupi pour ariv 18 roupi. Me pa tou pri ki'n ganny afekte par sa sanzman, egzanp bann komodite de baz. Sa 14 komodite esansyel ki STC i fer vini, la ozordi in ogmante, i annan apepre 20. Li son pri pa'n sanz ditou. Annefe, ler mon ti pe regarde resaman, son bann pri pa'n ganny aziste. Dernyen fwa nou'n azist son pri, se lannen 2012. OK? Son pri pa'n aziste. Prezan se kestyon se, be ki mannyer STC i pe viv ek sa? Finansyelman, STC ti devret aziste bann pri lo komodite esansyel. E i pa'n fer. E gouvernman i dir li pa fer. Pa le moman pour fer. E ki vedir, i vedir li i pe absorb sa kou. E tou le mwan i 6 milyon roupi par mwan. Sa ki nou demande, nou demande ki tou dimoun dan en konteks difikilte ki pei pe pas atraver, nou demande e nou enplore ki personn pa servi sa loportinite pour li fer larzan lo depan nou dimoun. Se sa ki nou demande. En zanmi ki ti sosyaliz ansanm avek Gilbert Morgan, ki ti disparet an 1977, ti dir ki zot ti zwe kart pli boner zour ki i ti disparet. Richard Ernestine ti dir avek Komisyon Laverite ki Msye Morgan ti vantar e zot ti lager tanzantan, i ti disparet apre ki ti'n al zwenn bann zanmi Reef Hotel en zour swar plizyer mwan avan koudeta. Msye Ernestine in dir ki i ti vwar Msye Morgan pli boner sa zour apre ki zot ti'n zwe kart kot son lakaz, me i dir ki i pa ti al Reef Hotel sa zour swar. I got home fairly late afternoon. I'd had quite a few drinks, and I said to the wife that I'm gonna take a shower and go meet the guys at the Reef Hotel. And no way. She said, "No, you're not going anywhere. You've had too many drinks." So I'm glad that it happened that way. Simple reason that I feel that I could have been a victim as well. He was okay. He was an electrician, as far as I know, contractor. We used to drink, joke, argue, get into bar fights. Be mon pa ti la, mon pa kapab rapel nanryen. Mon pa ti ale Reef Hotel. Because mon ti'n bwar, mon madanm pa ti les mwan sorti. Well, Gilbert was a friend, en zanmi pour mwan, nou ti bwar ansanm, 52 Club, Pirates Arms, e parfwa, kekfwa Rocco Bar, kot mon ti ale preske toulezour lunchtime. Gilbert was an okay guy. En lot temwen dan sa zafer ti donn son levidans dan sesyon prive. Komisyon Laverite pou repran son bann sesyon Mardi, vi ki Lendi i en konze piblik. Sa se semenn prosenn ki Lakour pou donn en desizyon si i pou met en poz tanporer oubyen sa ki an Angle i apel injunction lo Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, pour pa ekout ka sa de solda ki'n disparet Assomption preski 2 an pase. Bomaten Lakour in ekout largiman avoka SPDF, Stephen Knights, kot in dir ki i neseser ki Lakour i donn en desizyon lo sa poz tanporer pour asire ki TRNUC pa ekout sa ka konsernan sa de solda. Avoka TRNUC, Karen Domingue, li in dir ki sa poz tanporer pa neseser akoz komisyon pa ti'n ankor fer okenn desizyon si i ti pou ekout sa ka oubyen non, e ki TRNUC pa ti ankor resevwar okenn dokiman Lakour konmkwa ki avoka SPDF ti pe rod en poz tanporer. Tou le set manm sa komisyon ti ankour bomaten e zot dir ki zot pou vin ankour sak fwa ki sa zafer i pase pour zot montre zot langazman avek prensip e prosedir rekonsilyasyon. Sa i osi pour montre zot solidarite avek sa bann dimoun ki'n vin devan komisyon pour vin rod laverite dan zot bann ka. Lakademi Tourizm pe esey son mye pour donn son bann etidyan en meyer leksperyans letid pratik, la ki mazorite bann lotel ki ti abitye pran bann etidyan pe nepli fer li. Sa i akoz napa touris dan pei e menm sa, Lakademi Tourizm in bezwen reorganiz fason ki planifye letid pour sa anviron 480 etidyan ki annan. Avek nouvo normal, Lakademi Tourizm La Misère pe resevwar anviron 200 etidyan par zour dan sa 480 ki annan antou. Lekip zesyon sa lakademi in dir ki i pe fer li son priyorite pour fasilit letid bann etidyan dezyenm lannen e bann ki pe al fini zot letid. Zot in fer sa lanons dan en konferans lapres ki ti fer bomaten. At one time, nou annan apepre 200 etidyan lo campus. E sa i depan zour, depandan ki laklas ki etidyan i annan, ki group etidyan ki pe vini. E la, i pour en pti moman, i pou annan en pe mwens, akoz parey mon'n dir, apprenticeship in preske fini, zot pe fer legzanmen. Parey avek bann etidyan management, e zis bann etidyan Advanced Certificate pour le moman ki pe kontinyen, me selman apre Mr Louise ki li ansarz apprenticeship pou refer son bann etidyan premye lannen prezan vini, akoz zot tou zot sipoze pe graduate. Etidyan i swiv zot letid teorik kot lekol e dan lakour, e zot osi ganny sans fer lamazorite zot bann leson pratik kot lakademi menm, la ki lamazorite lotel pa pe pran etidyan. Direkter sa lakademi, Flavien Joubert, i dir ki zot pe fer zot mye pour donn bann etidyan preski menm leksperyans ki zot ti pou gannyen si zot ti dan en lotel ek bann vre kliyan. Sa work attachment dan lotel i larealite. Letan manrmay i fer work attachment isi ki annan, ki zot abitye fer, nou staff nou bezwen annan plis vizilans. Nou bezwen plis, konmsi ou bezwen annan plis staff. Akoz letan etidyan pe fer son work attachment, nou lot koleg etidyan. Nou tou nou konnen pour dir i annan sa sitiasyon kot nou dir, "A, sa nou zanmi, a." Ou konpran? Nou napa sa vreman, vreman serye. So, lo nou kote, i annan en pe plis travay pour asire ki i annan sa vizilans. Lakademi Tourizm i osi ekspekte donn sertifika sa 200 etidyan ki pou termin zot letid sa lannen, e sa pou fer par laklas kot Lakademi La Misère menm. E deza, sa lekol in kree en partenarya avek lotel Club Med lo zil Sainte Anne pour ki sa bann etidyan i ganny plase vitman dan en landrwa travay apre zot letid. Nou, nou ti al fer nou devwar prevwayans pour dir zot, pour dir, bon, vwala, zot pe vin Sesel, zot pe vin ouver en gran lotel, e nou, nou en lekol otelyer, e nou annan bann manrmay ki pou fini, ki pou terminen, e nou ti a kontan zot partner ek nou, oubyen nou, nou partner ek zot. E zot in anvoy nou en lalis, nou annan apepre 200 vacancies la. So, mon pa ve dir 200 vacancies pour STA, bann vacancies pour tou dimoun ki le apply. Prezan nou ki nou'n fer, nou, nou'n deza fini fer nou bann etidyan ki pe al graduate mwan prosen konnen pour dir lotel pe al ouver laba, e annan bann vacancies, e silvouple, konmans apply oubyen ale. Msye Joubert pe demann bann etidyan pour servi bann loportinite lanplwa ki annan an se moman, la ki bann gran lotel pa pe ganny kliyan. etidyan. Nou bann etidyan i kontan al dan bann gran lotel five star, akoz i normal sa, nou tou nou ti a kontan en karyer. Me selman avek sa new norm la, nou bezwen pran bann travay ki available. E la, letan ou regard lo nasyon, i annan kantite bann travay kwizinyen, waitress, barman, barmaid, housekeepers, dan bann pti lotel, dan bann pti guest house. E menm i annan bann landrwa parey bann takeaways ki pe rod bann cooks, en. Lakademi Tourizm pe osi finaliz proze pour ansanm ek Minister Lanplwa ofer serten kour dan diferan laspe servis lospitalite pour ki dimoun ki enterese ou san en lanplwa i kapab aprann en nouvo skill. E nou pou annan plis detay lo sa konferans lapres ki STA in fer dan nou progranm News Extra zis apre nouvel la aswar. Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin in fer en gran rankont avek bann akter dan sekter tourizm Sesel. Sa ti lokazyon pour Minis Didier Doglé fer en pwen lo nesesite pour ki Seselwa i ganny plas travay avek responsabilite dan nivo management dan bann lotel. Lokazyon osi pour vwar ki mannyer sa progranm in met an plas dan lesel lotel ki pe kontinyen fonksyonnen dan sa peryod COVID, e sa i lotel Ile Frégate. Audrey Pouponneau ti fini son letid Shannon College an Mars 2018. Depi ki'n retourn pei, el pe travay konman junior manager housekeeping dan lotel Frégate, i enn dan tre pe lotel ki pe kontinyen akey touris etranze pandan peryod pandemik COVID-19. Akoz bann zefor ki el in fer depi ki'n zwenn Shannon College, lavenir Audrey i prometan. Pour konmanse, toultan i difisil pour adapte akoz i en nouvo zil e dimoun osi, mindset i ti en pe difisil. Konman en zenn, zot in pran mwan en pe konman i zenn, i pou kapab fer sa louvraz, konpare avek sa dimoun ki ti isi. So, mon'n manage pour mwan gain zot trust e I can say mon annan en good team ki pe push mwan forward. An se moman la, mon ti konmans konman assistant housekeeping manager e la pour le moman mon junior housekeeping manager. Recently, zot in met mwan lo en 6 months program. So in the coming 6 months, fingers crossed, I will be the next housekeeping manager here on Frégate. Lisette Lablache, manager resours imen kot lotel Frégate, in dir i enportan ki bann lotel i pran plis Seselwa dan bann pozisyon kot i annan plis responsabilite. Nou happy to take them on board akoz zot in ganny sa bagaz, zot in al fer zot degre, zot in ganny sa leksperyans osi. During the degree, zot fer work experience. E priyorite pour zot, yes, nou all for nou Seselwa, akoz nou bezwen localize bann pozisyon e donn zot sa sipor pour zot grow into the industry and be the future managers dan lendistri. I annan 88 etidyan ki'n termin zot letid Shannon College depi 2013, me selman 25 ladan ki dan pozisyon manager kot en lotel. Yer, Minis pour Tourizm ti zwenn avek diferan akter dan lendistri tourizm kot ankor in ankouraz zot pour kontinyen anploy etidyan Seselwa dan bann pozisyon management. Plizoumwen nou pe train en nouvo kad profesyonnel dan management lotel e nou travay avek bann gran lotel pour kapab plas zot, pour kapab ki dousman dousman kapab devlope, pran bann plas ki bann etranze ozordi pe hold akoz napa ase sa bann dimoun profesyonnel ozordi dan Sesel. So we're trying to beef up the capacity locally. Lide se ki nou pe kontinyen travay menm pandan letan ki napa touris. E kontrer, ler napa touris, ki ou devret pran sa letan pour reflesir, rekalibre ki mannyer ki ou pou al fer li pli mye ler touris i retournen. Alor, se sa ki mwan i enportan ki nou zwenn avek sa bann dimoun e ki nou met devan zot, sirtou la avek sa problenm COVID, se ki mannyer ki nou kapab pli mye itiliz nou bann prop profesyonnel ki nou pe prodwir isi Sesel. Trwa minis ti al Praslin resaman pour koz avek bann dimoun dan biznes lotelri. Lenformasyon ki zot ti pase ti lo bann preparasyon ki pei pe fer letan ki i reouver pour viziter, sitiasyon lanplwa e lasistans finansyel ki bann biznes pe gannyen pandan sa sitiasyon COVID-19. Pour koz avek bann biznes, ti Minis responsab pour Tourizm, Didier Doglé, Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, e Minis responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque. Sa rankont ti fer semenn pase kot lotel Le Laurier, Côte d'Or. Pour konmanse, Minis responsab pour Tourizm, Didier Doglé, ti enform bann otelye ki sa rankont i parmi plizyer ki bann lotorite pe fer depi ki pei in repran serten son bann aktivite dan sa nouvo realite apre COVID-19. En rankont ki dir zot pas lenformasyon e osi ganny pwennvi bann biznes pour ki annan en pli gran konprenezon lo sitiasyon ki pei pe pas ladan. Letan i ti koz lo kote touris, Minis Dogley ti fer resorti ki i enportan pour Sesel reouver son lafrontyer, akoz san touris ki lendistri prensipal, pei pou dan en gro difikilte finansyel e ekonomik. I ti fer resorti ki depi Avril, zot pe koz avek bann partener aletranze, parey bann lanbasad Sesel, bann reprezantan touris ki baze dan bann pei ki marse prensipal touris pour pli byen konpran sitiasyon. E baze lo sa bann lenformasyon, in permet bann lotorite pour met an plas en stratezi pour Sesel gradyelman reouver son lafrontyer. The second phase is the reopening to scheduled commercial flights. So we had about 14 airlines that was flying to Seychelles. At the moment, Qatar is very interested in starting flights. In fact, they've always been asking us when are we going to open up so that they can start doing flights to Seychelles. They've done chartered flights to repatriate tourists that were stuck here in Seychelles. Air Seychelles has also been doing such flights and also bringing in cargo. Emirates would like to start anytime. They're ready to come. But they've been asking us when, because we need to tell them when to start so that the booking can start coming in. Air Seychelles, the same thing. And also, Edelweiss has informed us that they will come in September. And Condor has given us indications that they will start flights in October. Air France and British Airways, at the moment, we don't have any clear position. Minis Dogley ti osi enform bann otelye lo bann protokol e mezir ki annan an plas e ki zot pou bezwen swiv letan ki zot pou akeyir viziter kot zot letablisman, parey teste tanperatir. Lo son kote, Minis responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque, ti koz lo sitiasyon lanplwa dan pei fas a sitiasyon aktyel kot plizyer biznes pe bezwen fer travayer aret travay. I ti dir ki lo Praslin pour lemoman i annan 15 lakonpannyen ki pe deza fer bann prosedir pour travayer aret travay. The government has put in place several programs whereby any worker who's been made redundant will be taken care of by this company that's just been formed under the scheme Seychelles Employee Transition Scheme, whereby this worker will continue to enjoy the benefit of his salary until the end of the year. I'm talking about the local employees, not the expatriate employees. Lo son kote, Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, ti adres size lasistans finansyel ki bann biznes pe gannyen pandan sa moman ki'n ganny dekrir konman difisil avek lenpak COVID-19. So we have now reached over 5,000, 5,100 something. Out of that, 588 applications concern Praslin. 496 applications have been approved for Praslin for a sum of 19 million rupees. And this again is for salaries for the month of April. On Form 1, this is for companies that have employees, 155 applications were approved for a sum of 15.6 million rupees. On Form 2, which is for self-employed or sole traders, that sort of category, 341 applications were approved for 3.4 million rupees. Enn bann otelye, Sharon Stravens, i dir i satisfe avek sa enn rankont ki sa voyaz tou letablisman touristik in ganny enkli pour donn zot pwennvi, menm si i santi ki bann pti letablisman pa pe ganny asiste parey. Nou byen kontan ki zot in enkli laplipar bann letablisman touristik sa voyaz, menm bann ptipti. Mon ti fer resorti en pwen ki enn ler bann letablisman ki mwens ki 10 lasanm, enn ler pa ganny byen reprezante. E Minis in acknowledge, zot in dir zot pou pran sa an konsiderasyon. E parey mon ti'n dir pli boner, i annan 59 maren lo bato lapes Espanyol ki'n teste pozitiv apre tes PCR ki Departman Lasante in fer, e sa se tes COVID-19. Komisyoner Lasante Piblik ti zwenn avek medya en pti pe letan pase e i donn plis detay lo sa nouvo devlopman. Nou fer desizyon pour nou kolekte sample avek tou sa bann dimoun ki'n vini, an tou 198 sample in ganny kolekte. E la nou konmans run sa bann test depi yer swar, bann proses pour fer sa bann test. E ziska ler aktyel la, nou'n run nou an tou 146 diferan sa bann test PCR, e ladan 59 in turn out pozitiv. I reste ankor 52 pour fini run. I a pare avan lannwit fini, nou a kapab update sa figure. So, alor sa 59 dimoun, erezman, napa personn ki pe ganny okenn sentonm endikatif COVID-19, me selman zot, i paret zot pe porter sa viris oubyen bann fragment sa viris. Desizyon ki nou'n pran, lefet ki sa nonm i ase eleve en sel kou, nou'n ganny en rankont avek bann lazans ki reprezant sa bann bato Espanyol, e sa bann dimoun pou ganny reste abor bann bato lapes ki pou ganny dezinye konman bann quarantine vessels. E nou pe osi transfer sa bann ki ti'n deza kot lopital Perseverance lo sa bann bato an karantenn, me ki zot ava reste an karantenn e monitoring lo bato menm. Zot annan dokter deza ki travay avek zot, sa i pou fasilit zot monitoring. E si i annan okenn dimoun ki vin malad, nou pou bezwen transfer zot lopital, me selman nou le kit lopital lib e kit zot an karantenn e fer zot byen fizikman, zot pa pe manifeste sentonm. Nou'n pe travay avek WHO pour nou investigate ki mannyer sa in kapab arive, ki en kantite dimoun ki ganny teste de fwa avan zot anbark dan avyon pour desann. Sa 59 dimoun ki teste pozitif, zot sorti dan senk diferan pei, me selman toule zot sorti swa Senegal oubyen Ghana oubyen Ivory Coast. Laplipar zot i Senegale oubyen Ivory Coast, bann Ivwaryen oubyen bann Ghanéen. Me osi i annan de ki sorti Benin avek Burkina Faso, Burkinabe. So, i annan senk nasyonalite, me selman zot ti dan sa Senegal avek Ivory Coast letan ki zot ti ganny kolekte, zot pe viv laba. I bann maren ki annan labitid vin travay isi avek sa bann lakonpannyen. Nou'n osi fer le neseser depi nou depiste sa alert pour nou fer bann contact tracing. E sa bann dimoun ki ganny klasifye konman bann close contact pou ganny mete an karantenn oubyen lot, en karantenn, en faz de karantenn oubyen lot. Parmi bann dimoun ki nou pe met an karantenn osi, i sa nef bann obzervater ki lo sa bann bato ton Espanyol. I annan nef dimoun an tou, zot fini ganny transfer dan sant karantenn Beau Vallon, Beau Vallon Bay. Zot kontak avek sa bann dimoun in minim oubyen in napa, akoz zot ti konnen petet bann maren in antre, ti annan en issue ki ti'n leve, e zot in ganny dir pa enterakte. Me konman prekosyon, nou'n tir zot lo bato, met zot dan sant karantenn Beau Vallon Bay. So, vwala en pe an gro sa statement. Demen bomaten, nou pou update sa sif, la zot bann nouvo ka ki'n teste pozitiv, e bann demars avek bann maren ki'n arive avek zot, si i annan ki malad oubyen non, ensidswit. So, nou a donn sa update demen bomaten. Mersi. Sa 59 la, i enkli sa nef yer oubyen avan yer, oubyen nouvo 59? I enkli, an total, i enkli sa nef ki nou ti detekte yer pli boner. Apre pli tar, i annan ki'n teste pozitif. Selman nou espere ki tou bann tes in fini run. Fodre dir, letan ou run tes PCR, ou bezwen premyerman pas dan en staz, nou apel sa extraction, kot sa bann sample i ganny prepare. Apre, once i fini prepare, la ki ou run li dan masin par batch. E se pour sa i pran ase letan. Apre, dezyenmman osi, nou ti annan deza bann dimoun ki ti dan karantenn Beau Vallon Bay, ki ti pare pour zot sorti. So, nou ti pe fer zot tes pour ansanm. So, nou ganny en pe retar. E nou annan dimoun ti an karantenn osi kot bann High Commission, kot bann anbasad. Zot osi, zot tes pe ganny pase. So, nou annan bon pe tes nou pe run an menm tan. E nou konnen pour dir la weekend, nou annan bann Seselwa ki pe ganny repatriye, ki pou al dan nou bann sant karantenn ki pou ase okipe. E nou bezwen prepare an ka ki arive ki annan dantre zot ki nou detekte, nou bezwen annan nou fasilite pare pour nou kapab resevwar zot pour tretman. Nou pa swete ki arive, me selman nou bezwen met nou pare. Savedir, a sa pwen ki nou pe koze, Dokter, la, ou konfirmen ki nou annan 59 ka pozitif COVID-19 dan pei? Wi, zot dan pei, me sa ki mon bezwen azoute, se ki zot i dan en fason contained. Zot pa pe marse partou. Depi zot in arive lo avyon, zot in transfer direkteman lo bato. E kontak avek popilasyon lokal, i pa'n egziste. Bann dimoun ki fer bann transfer, me selman nou, dan contact tracing, nou idantifye bann potential contact e nou met zot anba sirveyans. Dokter, etan donnen ki ou dir sa bann dimoun, ziska prezan zot pa pe montre bann senptom ki zot infectious, en? Eski nou, kan i ankor boner la, i pa posib pour repatriye sa bann dimoun, e konmsi tir en pe fardo lo nou? Wi. I pa ki pa montre lendikasyon infectious. Zot pa pe montre senptom. E vre, letan ou pa pe montre senptom, ou mwen enfeksye. E nou'n koz sa avek sa bann lazans bato. I en opsyon ki zot pe mazin lo la. Me selman sa ki pli enportan, se rod en airline ki pou pare pour pran zot, pour retourn avek zot se zot. Premyerman. Dezyenmman, kan zot pe retournen, menm si zot prop pei, fodre sa pei pare pour resevwar zot. Zot senk diferan pei, selman sorti dan sa de pei spesifik, so i annan sa demars avek Foreign Affairs ki bezwen ganny fer, si zot pou ganny repatriye an se moman la. Nou prediksyon se ki lefet ki zot bann zenn dimoun, zot bann dimoun for, bann zonm for, nou prediksyon se ki zot pou rekipere. Nou pa kapab dir si i annan ki pou ganny senptom, ki pou ganny konplikasyon, i tro boner pour dir sa. Me nou prediksyon se ki zot pou rekipere avek sa maladi. E nou pe travay pour ki sa i ganny fer pandan ki zot lo karantenn dan lo zot bato. Ou nonm opsyon avyon ki pare pour pran zot, what about zot bato menm fer ale? I pa pratik akoz distans, i all the way West Africa pour al pas swa dan Suez Canal oubyen apre, oubyen dan sid Lafrik. Fodre fer rekonnet pour dir sa bann bato lapes, i enn dan bann pilye lekonomi, i enn bann bato Franse, i enn bann bato Espanyol. Se zot ki fourni bann nou lizin ton avek ton, e osi ki lapes serten pwason ki nou eksporte. Alors, letan i annan en problenm koumsa, nou pa kapab azir dan en fason bankal, mon kapab dir. Nou bezwen travay ansanm, nou sort sa problenm ansanm. Byensir ki i ti a pli fasil pour nou tir sa problenm lo nou, met laba, me selman ou mazinen pour dir lavi imen. Si nou fer li, nou pou fer li dan en fason dignifye, organize avek lagreman tou bann partener. Pou annan bann staff selman ki pou bezwen monte pour al get sa bann, mon kapab servi sa term pasyan, ki mannyer pe ganny organize sa? Wi, bann kaptenn ki lo bann bato, zot abitye monitor zot bann lekipaz. Li deza pe ganny fer avek tou bann crew change ki'n arive oparavan. Zot tanperatir ganny monitor toulezour, zot ganny anvoye avek nou. Sa pour bann crew change ki nou'n fer avek Lafrans, La Réunion, Madagascar, Maurice, ensi ki Lespanny. E enn, dezyenmman, zot annan en dokter atitre avek zot, en dokter Espanyol ki konpran zot langaz, langaz Espanyol. Me si bezwen lasistans medikal avek nou staff, nou bann staff i train pour zot kapab fer entervenir pour monitor oubyen pour al fer okenn entervansyon avek en dimoun ki enfekte. So, i bann dimoun ki'n ganny training, ki pou annan PPE neseser pour kapab fer bann entervansyon. 59 ka pour nou pti pei Sesel, e anplis ki sa, sa bann dimoun in vin isi avek swadizan bann sertifika avek bann tes negatif, en pti pe leta despri petet zot menm konman bann ansarz sa sitiasyon COVID-19 la. Wi, nou, sa i pa fer nou plezir ditou, akoz nou, avek sa bann lazans, ofet letan zot ti annan, ti ariv ler pour fer crew change West Africa, nou ti fer demars atraver WHO pour idantifye bann laboratwar ki kredib, ki kapab fer sa tes. E ansanm avek lazans, nou ti idantifye bann Institut Pasteur Madagascar, sorry, Institut Pasteur Senegal e Côte d'Ivoire, bann laboratwar ki akredite. E sa bann tes in ganny fer dan lespas letan ki nou ti'n donn zot. E adisyonelman, zot fer rapid test osi tou. Sa ki nou war drol, se ki bann rezilta negatif ti ganny donnen zis avan zot vwayaz. I for posib ki zot fasilite, zot ganny mete an karantenn apre zot fer zot tes, oubyen i pa'n vreman mars byen, oubyen lafason ki bann samples in ganny kolekte, i pa'n ganny kolekte byen, e sa bann viris, menm si sa avek zot, pa'n ganny detekte. So, i posib osi sa tes osi ki ganny servi, i pa en tes sansib parey nou tes ki nou annan isi. So, i annan tou sa bann posibilite ki kapab arive. Me letan ler aktyel la, i pa en moman pour nou konmans apportion blanm. Nou bezwen priyoritiz nou bann aksyon pour contain sitiasyon. E se sa ki nou pe fer. Byensir, nou konmans ouver bann investigation atraver WHO, atraver nou bann kontak ki nou annan, pour nou konnen egzakteman ki'n arive. Me nou bezwen focus nou zefor an se moman lo kontrol, containment sa sitiasyon. Teknolozi 5G in ariv Sesel, se lakonpannyen Cable and Wireless ki'n lans sa servis la aswar dan en seremoni kot lotel Eden Bleu, Eden Island. 5G i senkyenm zenerasyon dan teknolozi rezo distribisyon internet wireless. An se moman, bokou dimoun pe ganny 4G plus. An gro, teknolozi 5G i fer ki koneksyon internet i bokou pli vit e i annan mwens lenterferans. Dimoun pou konmans ganny sa servis apartir le 1er Zilyet e pou ganny fer par faz. Pour lans sa teknolozi, Cable and Wireless in antre an partenarya avek Huawei, en lakonpannyen Sinwa. Sa lakonpannyen i enn bann premye dan lemonn ki ti devlop sa teknolozi. SPTC in dir ki dimoun ki pran bis piblik pou bezwen met mask apartir le 8 Zilyet. Dan en kominike, SPTC in dir ki tou dimoun, a leksepsyon zanfan anba 5 an, pou oblize met mask avan ki zot antre dan bis, e tan ki zot dan bis, zot devret gard zot mask. Sa i osi aplik pour etidyan lekol primer, segonder e post-segonder ki pran bis lekol. SPTC i dir ki sa ki pa dan mask pa pou kapab antre lo bis. I dir ki i pe pran sa mezir swivan konsey Departman Lasante an vi COVID-19. SPTC in osi dir ki sa a permet plis dimoun ganny plas dan bis, akoz ler pasaze i met zot mask, zot pou kapab asiz lo nenport sit e ranpli tou bann sit. Lemonn pe ozordi komemor Lazournen Enternasyonal kont Trafik Drog Ilegal. En mesaz sorti kot Chairman CARE, Madanm Sarah Renée Zakhani, i dir ki konman en pti nasyon vilnerab, nou bezwen sirmont bann defi parey COVID-19. Me i dir ki i annan en tanpet ki nou pe fer fas avek pour sa dernyen 15 an e pa pe montre ki i pe al terminen la tre byento, e sa se fleo drog. Tenm enternasyonal sa lannen i meyer konesans pour meyer swen. Madanm Renée i dir menm si konesans i a donn nou pouvwar pour lit kont sa lennmi, nou pa devret annan leskiz dan konteks aktyel pour dir ki nou pa ti konnen si sa fleo ti pou afekte sosyete e menas legzistans nou bann zanfan. I dir ki nou bezwen demande si konman en pei nou pe fer tou sa ki posib pour elimin sa mons dan nou lanvironnman. I dir ki drog pe anmenn plis soufrans e pe detri plis lavi direkteman ouswa endirekteman. Federasyon Foutbol in dir ki zot annan plan repran sezon 2019-2020 Zedi prosen, sa i le 2 Zilyet. Sa federasyon in dir ki zot ti'n deza konmans fer serten travay an sa ki konsern bann rekomandasyon etabli par Departman Lasante vizavi bann prosedir lizyenn, tou sa avek bi asir sekirite bann lekip e ki zot pe anvizaze konmans sezon 2020-2021 an Novanm. Nou bann konpetisyon, nou pe demar li avek knockout, Zedi, Vandredi, menm Sanmdi. Nou pe demar bann konpetisyon avek knockout. Eski sa in fini finalize, in fini agree ki wi, zot ganny lotorizasyon avek Lotorite Lasante pour zot demare? Lotorizasyon ti deza la pour nou konmans bann sports aktivite. Me keksoz ki nou pankor gannyen avek Lasante, se si pou annan spektater, si pou napa spektater. Mwan menm, mwan, zisteman, yer, mon'n anvoy en mail kot Lasante pour mwan demann zot pour konfirmen si nou pou kapab fer li. E prezan zot ti rann en repons ki mon pa'n tro satisfe avek. Mon'n rann zot en repons pour mwan dir zot revwar zot pozisyon, parski nou santi pour dir dan konteks Sesel, nou krwar pour dir nou pou kapab kontrole pour spektater vini. Me toutfwa ki Lasante pa donn nou en konfirmasyon ki wi, nou kapab zwe ek spektater, nou pou bezwen pran li pour le moman ki pou napa spektater ler nou demare. Reste bokou, bokou letan, i reste apepre 7 zour. E si nou pa ganny okenn direktiv sorti kot Lasante, therefore, ziska prezan, nou ankor pe konsidere ki nou pou zwe foutbol san spektater, ziska ler nou ganny en direktiv sorti kot Lasante. E en pti pe lo kote bann klib, eski zot in kominik sa lenformasyon avek bann klib, posibilite zwe san spektater, en pti pe ki zot reaksyon? Nou, nou swe kot federasyon se pour zwe ek spektater. Me nou konnen pour dir enternasyonalman, bann gid ki annan Lerop partou, zot pa pe zwe ek spektater. E FIFA in fer sorti son gid osi, CAF osi, la nou pou annan en sesyon online semenn prosenn pour nou koz zisteman lo repran foutbol dan Lafrik. Me nou, isi Sesel, nou spesifisite ek kontinan Lafrik, kontinan Sid Lamerik, Lerop, pa parey. Alor, se pour se rezon ki nou pe dir, pour dir, si nou pa zwe ek spektater la, kot nou frontyer pa ankor ouver, me ler nou frontyer pou ouver, posibilite pour zwe ek spektater i preski pa egziste. Redwir presyon finansyel lo bann klib. Par egzanp, bann voyaz pour al Praslin, La Digue, pour redwir sa kou. Nou le fer en format kot bann lekip ki Praslin ek La Digue, zot a zwe laba, zot a kontinyen zwe laba konman en tournwa. Parey nou ti fer avek Transitional, e bann lekip ki Mahé ava zwe Mahé. Apre, nou a fer li, si ou le, parey en cross knockout. Nou a zwe en lig o konmansman pour de round, e sa de lekip ki sorti premye ek dezyenm, zot ava vin zwe en semifinal, e apre nou a zwe en final. Termin bilten pour ozordi swar, nou revwar bann gran tit avan kite. 59 maren lo bato lapes Espanyol in teste pozitif apre tes PCR ki Departman Lasante in fer lo lesantiyon 198 parmi zot. Distribisyon later in konmanse avek aplikan ki'n kalifye anba premye legzersis Land Bank e distribisyon pou kontinyen anmezir ki bann lezot proze later i konplete. Prezidan Danny Faure i dir ki si sitiasyon COVID-19 pa sanze, tou dimoun pou bezwen fer sakrifis. Lakour i ekspekte donn en lord zidisyer semenn prosen lo si pou anpes Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal ekout ka de solda ki'n disparet Assomption preski 2 an pase. E lo nivo mondyal, lakantite ka COVID-19 pe apros 9.6 milyon, dan ki 2.4 milyon i Letazini. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.